Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Sadaqallahul azim. Kata-kata ta'zim wal ikraman yang terhormat, yang paling mulia kepada abunda ma'a keluarga dan kepada dewan-dewan guru yang mantong na di dalam dayah Bustanul Huda dan kepada dewan juri, terus mengalir kepada pendai-pendai, umumnya kepada seluruh ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin dan muslimat, dewan juri yang mulia. Memang geutanyoe ka tateupeue bahwa nanggroe geutanyoe adalah nanggroe Aceh, nanggroe nyang masyhur di thée u luwa, dikarenakan ekonomi-ekonomi nyang na di dalam nanggroe geutanyoe sangat luar biasa, sehingga Cina dan Belanda mantong jak jajah nanggroe geutanyoe untuk jak berkuasa dan di saat nyan kheueh Aceh ka harab hanco dan binasa. Akan tetapi, alhamdulillah, dengan berkat pahlawan-pahlawan geutanyoe, salah sidroe jih Sultan Iskandar Muda yang telah berhasil mempersatukan bangsa Aceh untuk melawan para-para penjajah sehingga Aceh kembali merdeka. Dan di saat nyan kheueh nanggroe Aceh jithée nanggroe nyang keuntat akan agama Islam, nanggroe nyang keuntat akan akidah-akidah, sehingga geupeunan deungon Aceh Seuramoe Meukah. Tetapi nibak zamon jinoe teungku han tateujeuet takheun lé Aceh Seuramoe Meukah. Pakon? Karena Seuramoe tinggai bak koran, Meukah ka hana lé. Maka meuheuet lah maté ulôn tuan untuk peusampoe saboh ceuraya nyang beubingkai bahaya zamon akhé. Kaum muslimin dan muslimat, dewan juri yang mulia. Geutanyoe jinoe teumeuudeb nibak zamon nyang serba instan, beutôi? Zamon nyang peunoh deungon romantika-romantika keuhidupan. Seumaken uroe manusia maken jiôh deungon Tuhan. Peurintah Allah awai jianggab cukôp that mulia, tapi jinoe biasa-biasa saja. Allah Subhanahu wa Taala geuyue nibak geutanyoe geuyue peubuet seumbahyang dan puasa, tetapi geutanyoe tatinggai perbuatan nyan karena lalée deungon harta. Donya nyoe teungku hana hareuga lé, hanya ubit palét jaroe sagai nyang geupeunan deungon smartphone HP. Peue treuk nyang na di dalam nyan teungku, dumpeue na, dari nyang gét-gét atawa nyang hana gét, dari dakwah dum gurée-gurée sehingga leumah nyang hana bajée. Smartphone HP nyoe teungku sangat berbahaya. Gara-gara jih, abéh dipeulah generasi-generasi umat Islam. Aneuk agam gadôh deungon game, aneuk inong gadôh deungon TikTok. Jogét-jogét dikeue kamera, peue-peue nyang na abéh peugok-gok. Nyang jeuet keu masalah jih peue treuk teungku? Oh, teungku nyan, nyang jeuet keu masalah jih peue treuk? Nyang jeuet keu masalah jih ialah bak salah tapeurgunakan HP. Kaum muslimin dan muslimat, dewan juri yang mulia. Firman Allah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida." Maka hendaklah mereka bertakwa kepada Allah dan hendaklah mereka berbicara dengan tutur kata yang benar. Allah Subhanahu wa Taala geuyue nibak geutanyoe geuyue beutakwa keupada Gobnyan dan geuyue peugah haba deungon tutur gata nyang gét. Kiban nyang geukheun deungon takwa teungku? Takwa ialah menjunjung tinggi peurintah Allah, peue treuk nyang ka geuyue tapeubuet, peue treuk nyang geularang tatinggai. Deungon ikhlas teungku, nyan adalah salah saboh perbuatan, salah saboh kunci menuju syurga-Nya Allah. Ureuëng awai teungku, geumeuratéb meusalab-salab, geuibadah meulungkop-lungkop, nyang akhé jih keuseunangan, keubahgiaan menuju syurga-Nya Allah. Nyan ban ureuëng awai teungku, teuingat keupada Allah dan teuingat keupada Rasulullah. Teutapi nibak zaman jinoe teungku, apalagi aneuk agam ka jitu'oh cara pacaran, nyan diperlakukan aneuk inong tersebut dengan sangat lemah lembut dan jipeuturot putra hawa, sehingga teuwajéb keupada ureuëng syik dan peurintah Allah Taala, dikarenakan pria suka pada wanita, tapi pria lupa sang pencipta wanita. Rugoe mantong teungku, tapi péng meusalop-salop, peugah cinta meulungkop-lungkop, nyang akhé jih ka dicok lé. Ka dicok lé gob. Na sakét teungku? Sakét. Ka lheueh tapeuturot putra hawa, abéh péng meujuta-juta, nyang akhé jih sia-sia, dikarenakan wanita suka pada harta, tapi wanita lupa sang pemberi harta. Apabila seandai jih teungku, péng meujuta-juta bunoe taseudeukah keupada aneuk yatim, taseudeukah keupada fakir miskin, maka pahala geubri lé Allah Taala keupada geutanyoe tiep uroe, tiep jeuem, tiep minét, tiep masa akan mengalir, mengalir, mengalir keupada geutanyoe sehingga akhir hayat kelak. Kaum muslimin dan muslimat dewan juri yang berbahagia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na geupeugah dalam saboh hadis, "Seulagi akan trok di ateueh umat lôn," suatu zaman geupeugah lé Nabi, "alim ulama hana lé soe junjung, jimeudeh patong han jipaduli." Adak geupeugah lam bidang huköm, jitông dan geulinyueng teungku jideungoe hana lé, maka meunyoe ka meunan umat di ulôn, bala neupeutrön oleh Ilahi. Na lheueh boh bala teungku Tuhan neupeutrön. Nyang peurtama phon kureueng nibak raseuki, kureueng nibak boh kayèe di dalam gampông, meunibak ujong sudong teungku jimuboh han lé. Adak tameu-uek ka meutalok omong, han lé meuteumeung sigunca padé. Adak tameukat pangkai ka meuliôn. Teutapi nibak akhé thon lam rugoe sabé, nyan bala nyang geuphon teungku. Bala nyang keudua teungku Tuhan neupeutrön peumimpin nyang zalim di dalam nanggroe, peumimpin nyang hana lé adé bak peutimang huköm. Rakyat dum eng-ong dari dusun deungon glé. Bala nyang teurakhir teungku Tuhan neupeutrön. Bala nyang paleng sakét, nyang sakét jih teungku payah tagli, dikarenakan 'oh neucok nyawöng iman hana lé. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Maka geutanyoe nyoe mandum-mandum tameulakée nibak Allah, beubèk roh geutanyoe dalam golongan-golongan ureuëng nyang geubri bala lé Allah Taala peurunoe. Dikarenakan zaman nyang geupeugah lé Nabi ka deuh nibak zaman geutanyoe udeb, alim ulama, naseuhat para-para ulama hana soe bagoe lé teungku. Disaat geunaseuhat hana jipeurumeuen, jideungoe rot u ié, jiteubiet rot uneuen, nyan ban jinoe umat akhé zaman. Nyang jeuet tacok keusimpulan jih ialah, bertakwalah kepada Allah. Deungon geutanyoe tabertakwa kepada Allah, maka masa depan geutanyoe akan cerah, akan seunang menuju syurga-Nya Allah. Hadapi geutanyoe tameuudeb nibak zaman nyang serba berteknologi. Hanya sekian dari pidato ulôn tuan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.